Hey, hola amigo de YouTube. Me sorprendo porque estoy viendo aquí a un perro. Bueno, no es mi perro, es de mi hermana que está roncando. Así que para que vean, me da un poco de chiste porque ronca fuerte. Aquí les enseño. Ah. Se ve como ronca fuerte. Nano, se llama Nano. Eso es todo, amigos. Y eso es todo, amigos. Como Kuni.